Mone ndine Jackie. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Kenya. Kenya timapita-pitako kwatsala pang'ono kumalingana ndi ku South Africa. Ndiye poti malo atapita-pitako tikuwadziwa masiku ano. Ine chapumwa changa ndicho mukuchiona ndagwira. Inu tagwirani chanu tenticheze. Nde mayi uyu dzina lake ndi Naomi Chebet. Naomi anali ndi zaka 31 mu chaka cha 2025. Naomi anapanga graduate ku school ya Catering mu 2021. Anali olimbikira amagwira ntchito yake zabwinobwino. Anakwatira ndi mwamuna uyu dzina lake Samuel Chebet. Anduwa anali pa banja, koma banja lake linali lovutavuta kwambiri. Linali volatile kwambiri. Samuel amakonda kumenya, amakonda kukwiya, amapanga nkhaza. Aliyesa amachita dzoti koma bambo uyu ndo omenya. Yeti anapeza kuti anaberekerana ana atatu nkumakhalabe. Koma chifukwa cha nkhaza zomachita kufika ponena kuti wachibale akati alowerere kuti bambo muganiza bwanji, amapezeka kuti akulandira ma message ochoka kwa Samuel kuti ndikuphani, muzalimbane ndine ndikuphani. Mchemwali wake wa Naomi amakhala akulandira ma message ndikupha ndipo ndizapha ndi ana ako omweyo, usairekeze kulowera za mbanja mwanga. Ndawi zonse amakhalira kutani, amakhalira kutukanidwa ndi Samuel. Analongovuta basi. Nde zinafika point yonena kuti abale ake a Naomi anakatenga kwa ana kuti no, anasanga makhali mu situation yoyipa ngati iyi, banja si ndewu, banja si nkhaza amene mmapangiramu. Nde mapeto ake Naomi anangona kuti zisi zindithandiza, anamusiya Samuel nkusamuka kupita ku dera lina akuti kukagemi kapena kegemi, kukapeza nyumba kumeneko nkumakhala ndi ana ake kumagwira ntchito. Brother wake amakonda kumbambira kukakhala naye komweko basi kungomuthandiza apa ndi apo. Ndi amakonda kugona komweko, amakhala bwinobwino. Nde mumapiro kwa machiku brother wake tsiku lina kuchoka ntchito anabwera usiku. Anafika ku nyumba kuja, anampeza Naomi ali pa mpando pa sofa, wagona pa sofa paja koma wazivindikira ndikumutu kumwe koma wagona. Ndanangomuona kuti Naomi anayesera muitana, Naomi sana yake ndamaona ngati kuti Naomi wagona. Iye kunyamuka kupita kuchipinda kwagona, mama akumpeza ali ndendende mmene anamusiyira. Iye nkuyamba kuyesera kuti amutani amudzutse Naomi sadzayankha, kumuvundukula mpamene akuona kuti munthu wakhapidwa mutu wagogodedwa munthu mabala waboledwa. Anayimba foni ku polisi. Kufufuza aneba kuti Naomi tunamuona madzulo ma9 kunabwera ndani mwamuna wake Samuel. Anabwererana abale yake mpamene amati kukamwakakaso anabwererana so bwanji. Ndanapezeka kuti Naomi analabwererana ndi Samuel, koma amaopa kwauza abale yake kuti anthu achabwererana chifukwa abale yake sakanamulula ifa cha mmene amamuzunzira, mmene amamuopsezera, mmene amamenyera. Ndipo funa kuti awanamiza abale yakewo anangokhala kayechete kuti aone kuti ziyenda bwanji banja alo likatani akabwererana kuti agwirizane bwinobwino chifukwa kuti kukangati Samuel anapepesa kuti nesinzabwereza so ndikhululukireni chani. Nde Naomi anakhulupirira nkuntengaso. Nde amakhanga tangu kumana apa ndi apo mwanseri. Nde panthawi imeneyo mmene brother wake wa Naomi anapita ku ntchito ndi pamene Samuel anafika ku nyumba kuja ma9. Aneba kuti anamuona kutani akutuluka nyumba muja after 1 hour usiku ma10 wanyamuka Samuel chomapita basi amanguti Naomi ali nyumba. Mpamene Naomi anasapezedwa ndana adziwa kunendotoke munthu omaliza kumuona Naomi anali ndani, anali Samuel. Ena anuso sana anali kuti samadziwa so kunendoto zinthu zonsezo zikuchitika. Nda polisi anali kuti kakaso Samuel ali kuti kwamba kufuna kuti Samuel ali kuti koma so Samuel osampeza. Ndana apeza kuti pa social media pa Samuel analembapo atayikapo chithunzi cha Naomi, atalembapo kuti die and leave me alone. Wacha die and leave me alone nkumulemberanso munthu wina message yonse ndamupha. Nde apolisi akhala kumusakasaka Samuel sanampezebe mpaka pano. Naomi wataya moyo wake, ana ake atsala opanda kholo, koma apo kuti nauti ataya makolo onse nangasi apo khale Samuel adani agwidwa amangidwa sikuti zitha chonchoyi. Nde nkhani yomvetsa chisoni domestic violence again, kunena kuti munthu amamudziwa amene alili kuthawa kudani mpaka nakuwabisira makolo ake kuti kapena
of course zimakhazo ne odiye akumukhulupirira munthu uyu kuti mwina wasinthani, which is a shame kunena kuti munthu wabwinobwino wapita chifukwa cha domestic violence. Imeneyo ne nkhani ya Naomi Chebet yomwe yachitika ku Kenya. Zikomo kwambiri.